Thank you.
Wala bito merilau kore bege fa malmalo tenga hita fa tampu wa fa ke tu be ho mole tio lo fitu poine ni mai fa ma me he wikilani house ta o ka fa ta hai pe I he fa mafola koia I he ngaru ea mo fa mafola herea mo ata koe programa ni hamana ki ke foa ki tokoni a e republika e kakai o siaina breanga siaina ki he breanga tonga fa fo he tokoni ki he potonga we o e tu hau ta nak panga ho mai mo e kastomu
Koe whaaki koe ni koe mea o whaia. O e ngahi mea ngā ue ki hono sivi koia. Ai ngahi koloa o kuhu mai ki ho tau whonua. Tau te whito i he ngahi sere te mi sini. Mo e ngahi koloa ke he pe. O whia mao i ke whai hono sivi i he tau mua. Koe maru i koia ho tau kau a whonua. Koe pokalamani me i he ofisi pe koia o e kastomu. Fe'ao-mo-e-Ngalu. I e whanonga koia ki he wafu Queensalote. Koe whatutu uen pokama, kua mea heni a e tokotaha tokoni koia ki he ambastoa China. Koe tokoni ambastoa ia. Charge the affairs of the People's Republic of China. Ko Mr. Ruan De Wen. Whakataria pokalama o manaki ke mea heni pia mo ek paremia Tonga. Honorable Hokawa Meiriku. Ko e paremia Tonga pia mo e ministare o reo. I he potunga o e koia o e tānak paanga humai tuku hau pia mo e kastomu. Ko e pokalama himi honongea waronga fulu mātolu. Himi uranki ia, he whahau koia e sauni ulala, tokoni CEO. Ki he poate isa ki he waa o kune tonga e kina ai ngahi whehu aki mo e whetuku koloa whewhakatau aki i he kau a whanua. Ko e lotu kamata ko whai whekau e sa whetokai ko e ofisa malolo peia e kastomu. Ko e rea taritari ko keremete wahe CEO e putunga awe. Pea whahoko rewa beha mohono fuanki o e mea ofa e Ruan De Wen ko e tokoni tala whekau lahia pe ko e tokoni whawhanga pure anga ia o China ki Tonga e hoko rewa ki hono fuaki ko ia o e ki he mea ngawe pe mohono whaata ko ia ke ngawe ke mea ngawe whaoni e ai rewa pe mohono ki i whaari ari o e whaunga hano ngawe ke mea ngawe whaou koe ni e whahoko ia e kere me te wahe ko e CEO ko ia patunga awe. Ia e mea me he whawharanglangi. Ka ko e ekparemia Tonga, Honorable Hokawa Meiriku. Pea whahoko mo ki i whameite a e kaunga awe kastomu. Ko e rea taritari, ko Christina Kwanyai Api. Aia ko e ure peka CEO ia o e patunga awe ki he paanga Ministry of Finance. Ko e lotu tuku ko whai whekau e safe tokai o e kastomu niongo ko ne malolo mai e he kua whatongia he ngā angai ka ko ia pe tene hanga whahoko e ngau e whalau maari e hono tataki o e whaosi ko ia o e tau kawarama i he ahono Tero whaosi aki a e whasi whakonua Taika he i he taimini o ku kei taitari pe he ni a e kau whake o mau maari he ni e kau mawe a e kau mawe ko ia a e koto mawe o hono taitari ko ia a e kau whake e mo kinau tolu koto a pe a ngahi kupu whelalawe i te ngau aki te mo e koto mawe kau en he mea ngau de lei i hono ngau aki i he sivi i koia ngahi kohoa o ku huge ngahi kau a whanua o tatau pe i hawhai ngā whanua pe te koni utau manu i ai i heni i tongani o utau mau a e mea ngau e lelei koe ni te tau ngau aki lahi hono whetuku tai whakalao holo o ngahi koloa tai whakalao contraband kawa e whaito o Tongatapu ngahi mea tau ko ngahi koloa o kutai whanau pe ke huke whainga whanua pe tau whiawhia ko e o mai e mea ngāwe ko e ni e whakalaka aki a e tau ngāwe te ono manu i ho tau kau a whanua mei he ngahi whehu aki tai whanau ko o e ngahi koloa o Tongatapu
Koe pure koia o e Potongawe, kere me te wahe, koia pēo ku te tanitari e kau whāwhe, ki he teina ki koe ni whahokwai te tau whāwe, i he kuatani. Koe amanaki wau takerea te fua whatongia, koe whamawhola, mei homo letio, pēa pēwhoki i he tau pēsi koia i he Facebooka. Kau whitu, koe nini mai whaema, they're more Broadcom FM broadcasting. Koe tau toa mai a ko tui i hataini si me heni o kamata ai whatongia. O atu e whamao i he tau whataha o e tau Fe'ao-mo-e i he koa a Nuku'alofa. I he ngahi wāwhenga aki ko ia pēa mo e Republika e kakai o Siaina. Lahi apito e ngahi toko ni ko whainasia ki he tau whanua. I he tapa kehe o e mo'ui, langa whaalaka o e whanua. O e toko ni whaanga tonu ki he ngahi Potongawe. Pea koe ni ko e toko ni ko ia e ahani. Ko e toko ni ia ki he Potongawe tānak paanga hūmai. Tute pea mo e custom. Ei paremia o Tonga Honorable Huakama Meiriku Kone mea mai ki he programa o e Hawani. Whawhailo aki ki ai a Ruan Diwen. Ko e takoni hauwhonga pureanga ia o Siaina ki he pureanga Tonga. Pea pefo ki he CEO ko ia o e Potongawe, kere me te mahe, ka o maa sekretari ki he kabineti. Edka Koka. Koe whataukei, koe whataukei MC o e programa e ahoni ko Nick Lavemau. Whakatap ki he awhio o e tautahai o tua o wiho tau lotolotonga. Tap mo e ne awhio, tupo wono, koe tui o e otu tonga. Tapu mo e tama ko pirinisi tupo utoa uluka alala mo e ho oike whonua. Tapu mo e eikpare mia tonga ka koe ministare o reo o e potunga o e paanga humai mo tute. Honorable Hua kawa meiriku mo e ho eik minister o kabineti. Tapu mo e ambassador reo o Siaina, Mr. Ruan Diwen. Tapu mo e purelahi o e potunga o e paanga humai mo tute kere me te wahe. Tapu mo e purelahi o e potunga o e paanga Christina Tuai Mei Api mo e kau CEO kotoa peu tau iheni he ahoni. Tapu mo e kau ngāue o e potu ngāue paanga humai mo tute. Pea au ku awe atu ai whakaapa-apa ki he fofonga kotoa pe o tau iheni he ahoni. Koe uhi koe o wau foaki o e ngahi mea ngāue ki he sivi mo whakaata. Ki he koloa humai ki he whonua. Koe ofa mai me he pureanga Siaina.
Kai ata moau ke whakatau kei atu ai o wau mamafa oi ahon. First and foremost, I'd wish to acknowledge the presence of God. For if it wasn't for His grace, today would not be possible. I wish to acknowledge His Majesty the King in the Royal House of Tonga, His Royal Highness Prince Tupotoa Ulukalala, Lords of the Realm, Chargé d'Affaires of the People's Republic of China, Mr. Ruan Diwen, and the Diplomatic Corps, together with Mr. Lee and his team of installation experts. Honorable Huakawamiriku, Prime Minister of Tonga and the Acting Minister for the Ministry of Revenue and Customs, along with all Cabinet Ministers. The CEO for Revenue and Customs, Mr. Keremetevahe, the CEO for the Ministry of Finance, Mrs. Christina Tuai-Me'api, plus all other CEOs that are here today with us. Representatives of all line ministries and stakeholders, ladies and gentlemen. May I respectfully avail myself this opportunity to guide you through this auspicious occasion for the handover ceremony of the non-intrusive imaging equipment to the Ministry of Customs funded by the People's Republic of China. And without further ado, I invite Mr. Sau Niulala, Deputy CEO for the Border Management Division, to please come forth and read the opening hymn. Porahimi e tauhi wai pongpongin, taha pene ngahi himi manako e potu ngāwe, ono ngeau ono furma tolu e mi mo katako mea ke tauhiwa. Tama e ngalo a whenai, ahone tō ai a whā. Angi meimu a he matangi, waka ne i kai tawala. Ka ne whawhana langi, mou viri at ki mua. E koe kau matatari, e nau wa us whanua. Sila ki vai pe uringa horo, e kua tō mai ai mui hakau. Vestolo, kau ngatamaki ai ngā we, kau waka e ne tawhia. Tāriu kai kei whonu maupe, whohe i kai tuhe kina. Ka ne whawhana langi mō wiri ati mo, koe kau matatari, te nau wa use whonua. Yeah.
Mes whakao si, ka kua si ini matangi, I kai ke heka peau. Ho tafi tonga langi, ki te whanua I matao. Tāne mo onia langi, hono lerei ke ukuma. Wau ke kau matatari, te nau wa usi whanua. Sila ki vai, pea uringa holo. E kua tō mai, ai mui hakau. At this time, I would like to respectfully invite Reverend Esafe Tokai, retired Deputy CEO for the Ministry of Revenue and Customs, to please lead us to the Lord in prayer and dedicate this new equipment during this August gathering to the Almighty God. Mabor te u lawat be muha vesita trake aga taulot. U lawat na u lakitui wahe no wa pe ko version lo hiva. Pe hiri na alu ke ka wai taha e pe hange ilaisa ke ilaisa. Tala mai ange pe ko ha me te u fai mau. Te ke ave au me te koe. Pa pe hange ilaisa. O kore atu te koe tuku mai hainasi lo ua tu wharea I he pāki koe a uesi tuku mai ha wāhenga e ua o urunganga koe whakapapalangi u iai whakarea ko ni koe tapol potion tabatu ekparemia o kau meriku kau mai whakalangilangi mi he puranga Republic of China tabatu ki he matanga hono kotoa kau whae pia ki wahe ke whae ka hatau lotu tala mai e kere mete ke komi ha portfolio whilawe mo Handover pau whakau eni takai horo whakau pau whakau ke Handover ko eni e ilaisa ai parofita ki a ilaisa aho ni mahino ai e aru a ilaisa he salio te afi pe feinga a ilaisa ke whakatoto ki a ilaisa na hao me kirikari ki peteri pe hata ilaisa no fohena kau aru ki he o si ilo pe ilaisa ia e aru pe a ilaisa aru ai pe mui pe ka aru pe tau na pe mai ki seri ko na hiki mai ki me iai na kolosia ki soatani ke whakaha ke tai ake e ilaisia ano pulu e vai tafe matu pena foronga atu pe kutawa o mai ke ves ko ni be range ilaisia faia mo ke tala mai ko hai mea ko le mai mea te o atu ka hui kar ke tama vai mi ha o kau angelo pau he kau e salio te afi pe ko kore ia ko tapol potion o fomatala ai inasilo wat I tohe te utalo no Levitiko wahe tahfit, wahe wata
Ko inasi lo wa ko mea pea ai foha ea. Ulu aki hei kai toi hawa taha ia whetongi ai foha ea mi hono tuunga koe ea ia ke koroa tu whahoro. Tuunga. Ua, koe whatongia koe oi foha lahi ke ne tauhi mo toka ngai ai whamiri. Utau momoe a honi ai koroa koe ni koe ofa. Pea ko momoe whakataha akia ai inasi lo ua ka Fe'ao-mo-e-Ngalu. Koe whatongia tupu aia o potunga ue, pea ku whakahingoa akia a Fe'ao-mo-e-Ngalu, ko tuu he waha o Ngalu mo uta. Whihoko taki ngā atahi mo uta, ko tuu ngā ia. Ko tuu ngā ia. O kui uta ene a whio, o kui uta mo hou eiki, o kui uta mo kakai mo tō tupu e whonua. Pea ko inasi lo wa ko whatongia, ai pea ku whakahingoa ko tau whatongia, ko malu e kau a whonua. Tuu ho tuu ngā ke ngari tangata, tuu ke tala pea ngari, tuu ke matu. Mea ngau e koeni ku whuaki mai koeni, ke tokoni ho tau whatongia. Tau whatongia ke malui, ai kau a whonua. Marua e tu pou, marua e pare mea, marua e ho e ki, marua e tau whonua. Ke tau roto. Mau whawhitai ato tua, mau e aho lelei koeni. Mau whailonga ai ofa o hai ho mau hao ngā. O kai toi aha o tua, e te tau mo koe. O tua koe nai whiri e tu pou, ke whākinanga ki ai whanua mo e kakai. Pea koe o tua pe taha ai a whiona ko pore pea viki ai ho mau whonuane. Whakawhetai atu. O kei tauhi ho fuakawa. Pea mo e tuku whakahoro e whonuani, koe o tua mo Tonga, ko mau tofi aia. Koe tau tapai ako mau whae a koe ni, ofa ko whia, koe a whiona pe nā ke whakalotoa e kakai koe ni, nau whae a ofa. Whae toko ni a ke whatongia o Fe'ao-mo-e-Ngalu, i hono tau he maru mo e hao e whonuani. Koe mau lotu ia o tua, tuke nau mahu inga ia, honau tuunga i he whonua. O nau tuu i he waha o uta mo tahi. O nau tuu i he waha o malai wakapuna pia moe ngahi whulau me tua pure anga. O nau tuu i he wheitu, ko nau tuu ngā ia. Pia ko nau whatongia tupu a, i he maru ai whonua. A whetau raro ai whiona, tāpua ki mai ke toronga e mea ngā ueni. Pia ke whakao ngai rerei, whakapoto, lehi, tauhi ke mau. Pia whakahoko rerei a ki ai whatongia. Pia ke whiri tauraro mai o tua, e mau iho ao, he hoa tā koeni, koe kore ai pe, ho whakamahama. Tāpua ki mai ho se whani ti, ka hako tui, koe pane. Pia mo e tauhi e whanua. Tolu hama e whatongia, ano tatake pureanga, e paremia. O maulotu maana e poto o e otua. Koe kai te maulotu at hatu umaari e. Pe koa langi, pe koa tuunga, pe koa ngeia. Ka maulotu atu e otua ke whakamamaia. Fue sia ngai whatongia ma mawha e whanua. Haivi lahi e otua. Ma tu e kina, e ngai whatongia o e aho mo e pureanga. Ka ma e hou eiki kotoa. I whakatahangani o tua, hoko e ngāo e ngāni koe whakalangangi ai be ho hua Tongatapu o mau whakawhetai. O mau rotu ai ngāhi mea ni e sisu Christ pe ko alo ka ko mau whakamoui. Amen. Malopito Whaiwhikau. And now it is my pleasure to invite the CEO for the Ministry of Revenue and Customs, Mr. Keremete Vahe, to do the honours of delivering his welcoming remarks. Ongo e Fe'ao-mo-e-Ngalu, mawhatuki e whatongia loua, kuo tuku mai e whaiwhekau. Tapu moe o tua,
ko ia mo Tonga ho tatofia. Tulou wela Tonga e afio kingi tupo ono. Tapu mo e hau eike e whanua. Tapu mo e eiki pare mia Honorable Huakawa Meriku. Mo e hau eiki take anga oriwe kai malu ha whanua. Pea ko kore ke hufanga i whakatap kakat o kua whakia ke pangai. Me malu o tala kai ata ke whamonu ai koa ko ulawe ai i hea wawau taritari. E porokalama tokoni kafa ai pure anga o Republika kakai o Siaina. Koe konteina e fitu o ngahi mea ngau e whakaata ke ono sivi o ngahi uta. I wafu me malak wakapuna. May I respectively defer to the omniscient court to whom Tonga was dedicated by His late Majesty King George I, His Majesty King Tupou VI, the Prime Minister, Honorable Huakam Meriku, honorable leaders of the twin olive branches, personifying the pillars of a nation, the church and state. Sase d'affaires, Mr. Ruan Kiwen, the acting ambassador of the People's Republic of China, and distinguished guests. It is indeed a pleasure and honor to warmly welcome Your Honor, Sase d'affaires, and esteemed guests to this official handover of the immense and fundamental customs inspection equipment project from the government of the People's Republic of China. It is with profound appreciation that the government and the people of Tonga witness this personification today of this extremely crucial project conceived 3 years ago, albeit the transport and communication challenges of the COVID-19 pandemic, coupled by the catastrophe of the volcanic eruption and tsunami. It comprises of 6 containers of state-of-art X-ray equipments and accessories in the tandem with a truck that can adequately unload or deliver enormous containers. Their safe and timely arrival in December 2021 and installation in August 2022 will play a pivotal role in attainment of the Revenue and Customs Ministry's outcome strategy, which says to sustain the national security and sovereignty via border control, policy and legislative compliance with particular references to combating illicit drugs and other resultant trafficking crimes. Accordingly, this project will contribute considerably to consolidate good governance and the government's priority agenda. It will facilitate the Kingdom's contribution to this year's International Customs Day theme, that is, scaling up custom digital transformation by embracing a data culture and building a data ecosystem. But most of all, the custom inspection equipment project will continue to further enhance the cooperative relationship between the government of Tonga and the government of the People's Republic of China. Malo pito. Thank you, CEO. Finally, we have come to the moment we've all been waiting for, in anticipation for the last 8 months, and it is with great honor that I invite Mr. Ruan Diwen, Chargé d'Affaires for the People's Republic of China, to please come forth and officially hand over the new equipment to the government of Tonga by delivering the handover address.
taimini mea mai ai whawhe whalanglangi o e Pongama aia ko e tokoni whawhanga pureanga o Siaina ki Tonga Ruan Tiwen Pea pehe whoki ki he ekpremia Tonga ono polo ka Ameriku aia koe taha eni ngahi mea ngā we ko ia e whai hono ngā we anki ki hono sivi o ngai koroa hu mai tāwani pea a e ripine e koe ko pāta he tātai ki paremia ono polo ka Ameriku a e programa koe ni a kono kosi ia e ripine ki he fuuloli o whanau ai ai nahi a ngā e koe ni e ngā aki pē koe taha pēni o e ngahi mea ngā we. Ke whahoko ai tā i he taimini i mua i he lori koni te wake whahoko ki e ngā ue. Koka Ameriku ko e paremia o Tonga, te pehe ki he pūre pot ngā ue, kere me te wahe ka maa ai tokoni whawhonga pure anga o Siaina ki Tonga Ruan Diwen. E waka iwo ki he ngahi ata i he tau pokalama, ko e lori ko e ni, o kuia i e konga i olunga hange nai, ko e mea hiki ko e o e ngahi crane. Paratau ki he laita i he tau pokalama, o whakotu upe i he tawhaaki, te ahue u koloa he waha a whae pe hono CV mona whaka ata. Jaje de Fea, Mr. Ruan Diwen, if I could please invite you to deliver your handover address. Honorable Hua Kava Meliku, Prime Minister and Acting Minister for Revenue and Customs. Respected Mr. Clemede, CEO of the Ministry of Revenue and Customs. Respected Mrs. Celestina, CEO of the Ministry of Finance. CEOs, friends, ladies and gentlemen. It is my great pleasure to attend the handover ceremony of the non-intrusive imaging inspection equipment. First of all, I would like to make a brief introduction of the project. It was decided by Chinese President Xi Jinping years ago. In May this year, our State Councillor and Foreign Minister Wang Yi visited Tonga and signed the handover certificate. The total amount of the project is around $10 million, comprising of 2 sets of X-ray inspection equipment, 3 sets of computed tomography inspection equipment, and 1 set of mobile container vehicle inspection equipment. Our engineers, after weeks of hard work, have finished the installation work in time, and they will also help to do the maintenance work in the future. Let's give them a warm applause. I'm confident this equipment will promote Tonga customs ability and efficiency, as well as help to crack down on smuggling, especially illicit drug smuggling, and bring peace and safety to the community. As we all know, since the establishment of diplomatic relations 24 years ago, China and Tonga have maintained good relations. It is a relationship based on mutual respect and common development. Early this year,
when volcano eruption and tsunami hit Tonga, China rushed to help, provided more than top 10 million worth of relief supplies. China-Tonga cooperation in agriculture has significantly helped enrich Tonga's food variety with a healthier dietary and a better food security. To help solve the problem of electricity shortage, China is trying to help build a large wind power project. The Tonga High School Stadium project will also start soon. We hope these projects, whether related to infrastructure or related to people's livelihood, will help Tonga to be a more resilient country. At the same time, China also treasures friendship of Tonga and is grateful for Tonga's firm adherence to the One China principle and support in international arena. Although we are thousands of miles apart, we are bosom friends. As an old Chinese poem goes, a bosom friend afar brings a distant land near. Under the background of today's volatile world, mutual support and help is even more important because we are all in the same boat and belong to one community of shared future and destiny. Malo, thank you. At this time, may I respectfully invite the Honourable Fe'ao-mo-e-Ngalu to please officiate the accepting of this equipment by delivering his address of acknowledgement. Tamo to mafi. Nei tu ke ai na fio. Ko rakfa. Ke ne ulingaki mo malu ya Tonga. Tamo na fio ke tu powono ko ina na spau. Ko fale ha mo off. Tamo hoi ke fonua. O ko le heni. Itala mo kapui. Ngahi ha. O wa faki. E malu e tala. Ka ta mo motuani ke whakakato. E whatongia ko ia i he hoa tāni. O taulua a tongiaki. Ke hake aki ai malu o kaua whanua o Tonga. Mo pātolo aki ai whakalakalaka e tuki mononofa. Kene matatari ai Fe'ao-mo-e-Ngalu. Kai sila ki vai, pe auringa holo e tau wholau, e fufu o ngā mo ui, o i kāpasa, ai lulutai o he vani. Ke fia motuani ke kau mai, ke hoa tāni. Ono whakailonga i ai tokoni ko ia, me si aina he hoa tāni ko e hange pukona e swahoko te CEO. Ko ngai tokoni ko ngahi skena pe ko ngahi mea ngaue ke nauhanga o sivi ko ngahi koloa ko mai mei mori ke o tau ki fonuani ko mo whakatau mua te ne lawai o toi malu iange ho tau kau a fonua me ngahi mea au kai ton ke mai ke tau fonuani o kau ai hange ko ia ko whaito ko Tongatapu hange ko ia ko mea ai ambastoa leo a si aina ko tokon ko ni o whafufua ki he hongo fulu miliona. Whamalola he ni ke whinga ke CEO o e customu mo revenue ka ma ai pot ngai panga mo ni CEO. I whinga aki pia mo e pureanga si aina. O lava ha si no ai tokon ko ia he ahoni. Ko tokon fo ko ni na toki whaka kakato. I ahi mai fuko ia ai minista ki muri ko ia asia ina ki Tonga ni o whaia e whakamoni whakakato o e area pau ki he tokoni ko ni o fu mahu inga au pito ki Tonga tau te fito ke ngahi e lia ko ia o tau whenga ke whasi isi iai e ni hoko koe palparema tau te fito ke whasosi ale ka mo whaito ko Tonatapu.
O kore pe ke whahoko atu mo whakakato ai whatongiani I he lea whapapalangi. It is my singular honor to acknowledge the Court Almighty, His Majesty, King Tupou VI, Lords of the Realm, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of His Majesty, the government, and the people of the Kingdom of Tonga, it is with particular pleasure and privilege to receive with profound gratitude this significant assistance from the government of the People's Republic of China, comprising non-intrusive imaging equipment to assist the Ministry of Revenue and Customs in its prime national border management and security responsibility. It is clear and concise description. You have just advised by the Chargé d'Affaires of China, some of which we have personally witnessed today. Accordingly, I beseech you all to please put our hands together to show our appreciation. I have every confidence that this crucial and comprehensive project will enable the Ministry of Revenue and Customs to attain its vision and mission, which I would like to actually remind you of. To sustain the national security and sovereignty via border control, policy and legislative compliance with particular reference to promoting trade and combating illicit drugs and other resultant trafficking crimes. The Tonga-China relations maintain a close, cordial, and cooperative relations in that His Majesty's government strictly adheres to the One China policy, and our two countries have made fruitful, mutually beneficial development like what we are witnessing today. Whawhita e maukoloa toa whātua. Thank you, Honourable Minister. Just a slight change to the program. At this time, I would like to please once again invite Mr. Keremete Vahe, CEO for Revenue and Customs, to provide a short brief on the demonstration today. Malo, ko re mo ke whakamare ko ni ke ato haki I pui tu ape, no pe. Whekak mo tokoni ko ni. Ko e misin e nima whakakatoa. Ono ake lori ko ni. Ko misin e nima ko ia o se fotu I marapa puna fua mo tu he arrive oro misin e ua. Ke ono wakai uta kau pase se. Taki nima kilu tupu paanga tonga ke misine ta. Ai ko ua ko sta miliona pe. Ko misine la reva tol ko no sive uta e ka ko vapuna. I fare ko te tapalu I mui. Sine tolo ko ta po ta milion tonga. Pe ko lori reva ko ni o paanga ia e hoko fulu miliona tonga. Ai kono whakakatoa e paanga kono tokon meke seina ko e ua 3.5 miliona tonga. Tokoni lahi fau ia ke potu ngā ue. Ko e lori ko ni ko whotu ke ne sivi ngai kontena ko meisiare wiki lava tukuange wawe uta kakai. Maka tuunga ia yona ngā ke risk framework. Kono profile uta kotoa be maka tuunga ngai fekta ko ni. Uraki ke pisidisi ko ia una humai koroa ko ha no tuunga. Low, medium, high risk. Ko high risk e fohe lori. Ono ua ko koroa une o mai. Tolu ko fonua me mea uta. Ka mau e wakai e sistemia mau ko uta ko e hao me jiri. Foha ke ia Taiwan ko Vietnam ba te tuta maki tongan o ko sfatu hu be e fonua lo mai. Kau rewa ngai item ko whiri ke CV. Peko CV ko ia ko mai no upepa whakahu ke lori. O ki loto pia machine scanner, ko ia pe mo photocopy mo mea katoa. O hanga pe system ia o machine o read the document ko ni ai lahe PC he uta ko tope. Aten scan e container fata tau kia. Ko container fute ua noa, we make a scan pe minute ua at the most. Ko container fute fa noa avaris mi te wha ke nima.
Ai aku wawe au pito. Ko fonga me no lo kon no au uta ki tua. I aho ni, lo tonga rere aki. Malo kala ma kontena tolu he aho. Ko whainga speed ko ne ngawa lori ko ni. E o se kontena te au, pe fui e lori he tari ko pita kontena e au ni. O ma au pito. Pe ko tui ko tamu ai a no kore tokoni ko ni, ke whaingo fua e fi whakatau aki. Taim tatau, toi whakamalohi ang e whonga hano malu i whonua. Ko whakaukau rewa kore no whakahoko, e hange pe ko malu akapuna. Ko hiko ko mi sini fo o e ua ko mra akapuna, ko pasa se ko tamo ne uta pa ke fo mi sini. Tamata aki. Pa toki profile e ne unu holo ke ka au hange pe ko fisi monu sila. Ko e lori ko ni. E bro kamata aki pe ke sivi ko to pe umbe ke whakapapau e na tolu ko lanu mata, na tolu ko lanu mori, e tunga whalala aga e na uta. Ko taimi ni foku o kulere pe hange ko traffic lights ko ni e covid. Ko tawa man ke tunga na tau lanu mori malo ko tau lanu mori vai e hange pe lanu mori manifi atu he toi ngatu ko ni. Ki mua ke tau tok whakawa. Pe e ngaka ke mea ko ni. E sive kontena ko to pe ke ilo tunga falala anga ngai pisidisi mo ngai utak mai ni. Pe toki unuai ke nga step hoko atu. E pare mea ko e mea ngawe ko ni. E ngā whakataha kia e ka mawhai i he pōta. Ko taime siwe te mawhawhawhi e polisi ke kaumai, ko e food, ko e agriculture, ko e ngai tawhaki laiseni, tautai, te nau huru i ka nau huki loto o siwi whakataha. Ke fo i siwi pe taha. Ko taime ni whakipare mea, e siwi ke he kastau muheto ala kolontinia mo e food o siwi ke he tua. Ko mea mohu whiria ngā ue ko te ohoro ki tua. Ki mau ke whai pe siwi wafu, pia si be me ngawe ta sio ka to ka mama fai when all clear be to ko ni na ke alo pe fa ka ko e tem bos ko pisidisi mo si la logic for pisidisi time is money wa ve ta ngawe mo si ta fa more ko me ma tu pe ngai pisidisi ko ye ta u fe fe be of ko ni ko os ko ni pare me ka pa me fe tu na ke na ka te si e container ko si e tau ki sio ke hanga koe ngau e lori. O ku kai ke uno e lori kontena. O ku tu pe lori e ko sivi pau ke heka kontena funga lori. Pea tu e lori, ke holomui pe lori e te ia, lori sivi. Ko e lori ka remote pe i loto, ko te hawhaka uri e mua te ka holo hame. Lomi pe mea katoa ki loto, holomui ki mua, i loto pe ia. Ka ku nau sio na toa sistemi ki tua kotoa. Ime ne taimin tau tua ni. O ku nau sio ma pe ka tamami loto ka tau tua. Ke whakapapau, o ku kai uesia, ai ko ai me speak ai ke naurea mai ke ai ko na pe lori kontena tu i fo faka uri o mava ono inga ko radiation ko foi ake CV o malo ya pita te ko tu ai lori e fai CV e tu e mo wafo hanga ki pangai mot ko hi ke aro radiation i he faka me atahi ko tahi ka tau hao ki tau tolu pe ngai palani be foto tu sai ku he na CEO ko ya portfolio alo mo finga ak anu ai foto panda kanga alo tu te whakarea pe ki seina ke laka hawhare hange ko ini ke hao ki lota lori ko mea ngā pere nges pe ni ho furu miliona USA o to tolu sa tai wano te ke wesia makatunga ono maintain fu mea ko ini te ko step ono wa te tau te hoka tatu ke ki fai kala no ka ko ko ini pe bo ki mea pe hen ka mea te pare mea ke ki si venga e tiu ke kontena pe te tau siok ma ha mea pe kai e tau wakai malo api so correct pare mea ka tamu ke tau mea ke fa ki sio ko e programa ia i he hawani be mo e whatongia me Fe'ao-mo-e-Ngalu whahako ia a hono tesi i e mea ngā ue wha o koe ni hei koe ne ulawe beka ene nai pe koe ni kua whamala ala mai he CEO kawang mo mea mai he tau pēsi e Facebook a hei koe tūkoe an lori wai mea ngā ue i o lunga hangi koe ni koe crane kai mea koe ne hanga hiki fe tuku holo ngai koloa ma mawha
hanga hafu taulani aia o ku ngawe mea ngawe ko ni o ku mapelu pe o lunga i he fungalori pe to fotu pe ki o lunga o unu ki he tafaaki me tu utikri e hiwa noa ai loli pe moe mafao tu ko ia a hono ni manai ka pate tau tano mahin ka koe konga hange ha crane i o lunga i he lori o tu uia me he tafaaki ai ko foi tikri e hiwa noa ko ia e hu mai rewa container i he waha a o lori pe moe crane pe koe nima koe ni o ku unu i o lunga me he lori o tu ki he tafaaki mafao ki he tafaaki o ia mo mea mai pe maro i he Facebook a koe container pe na o ku mei i mui i he lori e whako me whuke kere mete he kai fia mau e ke to e unu e container e tu mau pe na ia ai kai whae pe hono CV mei heni e he lori koe ni a koe hafua ngahi pepa kona e whakahu ma ke container ti krea katoa e uta i loto koe pisi e fiha ai e koe tuko te mini koe lori e ni ku unu atu ki he container o tonga lere skeni e he taimini hono whakaata e he lori i he taimini ai container koe ni Ora tau ke ngai whamatala ko whahu ke sistemi ko ia e mea sivi loto he lori koe ne ki maheu pe ha mea ia mei he ngahi uta ko uti klea ko pau peke ilo ia he fu mea sivi koe ni ko tau fia ko tau tai mari e i he ngahi tokoni koe ni koe ofa me i he pole anga siaina whamatala ko ia e keremete wahe fulahi e taimi o ku more i hono whai e sivi ki he ngahi uta ka ko hono whahoko koe ni hono o mai e tokoni koe ni e vave age ngā ue e ka pau e whetuku tangata a uta e taha whetuku ia e he kaunga ue ko ia e kastomu e whai e nau ngā ue hono a ue uta me ngai container te whakafoki ki loto e toi o mai ki he kolontini te whai mo ngā ue taha me ai pero uhinga e mahala umu whaafiutari e ko mo ngā hiuta ka koe mea ngā ue koe ni koe vāwe atu he kai ki te a ue uta ki tua X-ray pe e whakaata pe he ngahi mea ngā ue koe ni mea sivi e ua i he marai wakapuna fua motu pe moe mea sivi pe koe lori koe ni ka koe ponga maa kulotonga mea ae e paremia ki he mea ngā ue koe ni whakataha pia moe toko ni whawhanga preanga o siaina ki Tonga Ruan Diwan ke whai ha mea tonu ki he ngā ue ai mea sivi koe ni marong i koe ia e kau a whanua me i he ngahi Tongatapu pehe ki he whaito o Tongatapu koe ngahi koloa koe whia mau ke hu mai ki ho tau whanua au tau whia whai ange pia tau kau atu i he poe mui he ngahi teknolosia aku inasi ai ai ngai whanua ke he
Ne to e whamatara whoki he CEO, ko hia ko e radiation, iho no ngau e ko ia e whaata mo sivi ko e ni. Whenau ke hawhare ia ke whanau nau, ke maru i ka e lori, pia to e maru i me kau ngā oe meihe lori. Pia mo e ngahi huelo tamaki ko ia o e ngau e ke whaata. Ladies and gentlemen, now that the demonstration is over, we will now take a brief intermission where the staff of Revenue and Customs would like to express their gratitude through the demonstration of a traditional Tongan dance. Hokat ko ia e programa i he taimini, hangi ko ia ne Fe'ao-mo-e-Ngalu, ko e tau olunga e ni e whahoko. Ko e tau olunga ko ni me taha pe o kau ngā ue, a e potu ngā ue. Pe a whaka me i te he
tak pe ko ki comment no pe. Ko katoa o initiative ko ni tau mo pe ke patorak. Ai mai mo tupo. Ke tau e fai to kana tapu ke hao tau fonwan. Ie whakausi pe to ki refreshment e to ki se pe e oseni. Ui tau gongo ngā ai ahon. Maro. Malopito CEO. The Ministry of Finance is the conduit of development assistance to the kingdom. And accordingly, the CEO for Finance, Ms. Christina Tuai-Meapi, will do the honors in drawing the curtain to officially close today's most auspicious occasion. Honourable Fe'ao-mo-e-Ngalu, Prime Minister of Tonga and Acting Minister for Revenue and Customs, to sashay the Fair of the People's Republic of China, Mr. Nguyen Thi Nguyen, Chief Executive Officers, representatives of all interrelated border control agencies, my fellow civil servants, ladies and gentlemen. It is my honor indeed to be here today with you all and to be tasked to delivering the word of thanks. Sashay Tavea, we are truly thankful and appreciative of all the support shown thus far from the government of the People's Republic of China. As previously alluded to by my colleagues, this was a project that was submitted for funding consideration back in April 2017. Confirmation was finally approved in April 2018. However, due to logistical challenges and the fall of the COVID-19 pandemic, we finally received the equipment in country in December 2021. The achievements are here to celebrate today has come to fruition due to a combination of detailed planning, coordination between all concerned stakeholders of border control, and a close relationship we have been built with our most generous development partners. This is especially true since we now live in an era where we are constantly bombarded by natural disaster and in a world where there is continuous conflict. What better way to address our shared issues but under the flag of partnership and unity? Today is a clear example of this practice where we have strengthened our border control capabilities in order to protect what we hold dear, which is our children, our people, our land, and of course, our future. Mr. Nguyen, we also look forward for further cooperation moving forward. On the second phase of this project, which includes strengthening of our maritime porters, in which I am sure the CEO of Revenue and Customs is more than happy to further discuss with you before our official submission. In conclusion, I would like to thank you all for your participation today. Today's catering, with your presence, is truly a milestone for the government of Tonga. Again, thank you very much. Malo apito. Thank you, CEO. Honored guests, ladies and gentlemen, as we have finally come to the conclusion of today's program, may I once again invite Reverend Esafe Tokai to please say the benediction, following which, let us all be upstanding for the national anthem. Malopito. Pea ko Eklesia iki ko Sisu Christ, o whalahe o tua mo whio no lau maari e manu ni, nofo maui ai e pare mia mo ki mau tolu hono kotoa i ahoni o rā hiri kai whai peo tangata. Amen.
Pea ko e kakato ia a e koka mako ia o e ahoni. Mei he api ko Fe'ao-mo-e-Ngalu. Pea mo e poka mako ia a e kastomu me potunga ue o e tāna ki tuku hau pa anga hou mai tuku hau pea mo e kastomu. Ko hono Foaki e mea ofa a e pre anga siaina whawofo a whafonga i o e ofisi ko ia o e whafonga pre anga o siaina. Nia ngoi kaki i heni a e talawhekau ma Tonga me siaina.